Speed Darlington don come out to come call Tiwa Savage, while Hank Anuku don come out come react to rumors say he don dey kolo mental. Legendary Nollywood actor wey dem dey call am say Hank Anuku don come out to come react to rumors wey dey fly over social media say im don kolo mental. My correct correct people dem, no be small thing o. No be the first time wey this kind rumor dey come out o, say our Nollywood actor wey dem dey call am say Hank Anuku don kolo. Video come out wey im dey waka for street, just dey talk alone alone. Haba, na im people come dey confusion say, ah, is this a movie scene or is it that this man don go take ganja? Many people come talk say dem don see am o, say na so e dey always roam o for Asaba o, say all is not well o. While others still come dey think say, ah, maybe na movie is a scene. Na im Shan George come fly for there say, ah, 3 days ago in Asaba, Hanks is fine. Because he say nothing dey do Hanks o, we dey set. This pics is 3 days ago. While other Nollywood actresses too, dem come come, dem say na lie, madam. Allow people to know that he's not feeling fine so that they can help him. My correct correct people dem, no be small thing o. Many stories flying left, right and center. Na who na im we go believe? Eh? Na who na im we go believe? So Hank himself don come out come talk, because sometimes dem say silence means consent. If your name dey reign, people dey talk, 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 you just dey quiet. E go be like say all the thing wey dem dey talking about you is a truth. Well, my correct correct people dem, him don come out o, him don come talk him belle. He say make dem leave all those things. Say make dem leave am, say e no pure. Say he is very, very alright. Alright, make una watch. You all Nigeria to know that my love for Nigeria is for real and from the Most High God. But those who hate me can come out on video and confess and show me who they are. And stop writing about me. If your family don't have respect for Nigeria, then you better go to Jesus Christ for deliverance. Just leave me alone, please. Thing, I just want you to know that today is the 18th of November 2022, and I'm speaking live from my cabin. Don't forget it, it's not an old video. This is fresh from the heavens above to the earth below. Find Jesus and leave me alone. Want you all night. But even with all the explanation, people no still believe am. Dem say no, guy man don kolo. Even the video sef wey e dey talk, e no look, no pure for eye. He don kolo, all is not well. While other eyewitness dem still dey talk say dem dey see am. This one no be say truth e bet him mama fly. Say na wetin dem dey see koro koro. It is well o, it is well. Things are really occurring. Alright, so make I read one or two comments for una. First person say, what is really going on? Is he mad or not? The second say, it doesn't change the fact that he needs therapy to fight the addiction he's battling with. The people around him should find a way to help him. Alright, this person say, if he says he's okay, then we should leave him alone. Nigerians are concerned and was trying to help. And one thing I'm beginning to like about Nigerians is that they are becoming their brother's keeper, and the unity and love is increasing. God bless Nigeria. Another person say, you are not okay, Mr. Man. I see you here at Summit almost every week. Allow people to help you, or better still, help yourself and reduce the intake of excess rope. Last person say he needs attention. The fact that he talks calmly doesn't mean he's okay. Even his looks says a lot. It's how he called Jesus above for me. Well, I really don't know what to say. My correct correct people dem, I really don't know what to say. People are trying to help. People are trying to look for way to raise money. But him instead don come say nothing dey shele, nothing dey pato. Wetin people go do again now? Person say him well, say nothing dey shele for inside. What will people do again? All right, so my correct correct people dem, we'll move on to the next story. My correct correct people dem, musician wey dem dey call am say Speed Darlington don come out come call superstar musician wey dem dey call am say Tiwa Savage. Don call am out yo. Say why Tiwa go come dey sing say her exit tape e no matter, e no fit spoil her life. Say make she continue to dey carry her puna dey keep her sight. Then make she dey knack mouth say e no go fit spoil her life. Alright, so my correct correct people dem, for some of una wey go say, ah, wetin come bring that kind Matthias come out now? Alright, so na Tiwa Savage herself na im go resurrect the Matthias come outside. Because una know say she be don get ex tape wey come trend like say tomorrow and next tomorrow no dey. The ex tape sef be like say na puno na im person dey even wash. E don reach time wey we bin dey cover our eyes with the blood of the lamb for this internet. My correct correct people dem, no be small thing o. People were even worried about her, say, oh my God, her son will come out, grow up to see im mama puna outside, all those kind level, e no go make sense, im friends dey go mocky mocky am for school. But Tiwa Savage herself come out, come sing. Say that one no go fit spoil her life. Na who never oga sigibe. He say na who never knack before. I no go fit put volume for the music because of copyrights, but you can go and enjoy the song wey she feature Asake. Go and enjoy it. It's here on YouTube. So, see am here. She sang in Yoruba in the music video released in November, saying, "They plan against me, but ex tape can't ruin my life." Well, my correct correct people dem, na wetin she talk o. Say they plan against am, but ex tape no go fit ruin her life. Shebi that Matthias dem be don bury am. Na she carry her hand go dig am come outside because she wan promote her new song. But well, I don't know. I don't know, my correct correct people dem. Many people are saying she's not supposed to do that. But one thing I don see with all these celebrities, all they care about is the moolah. Is the moolah. They really don't care about any other thing. So Speed Darlington now wey kuku get mouth wey dey like to dey talk, shook mouth for things wey no concern am. E don carry the Matthias for head, begin to dey drag her, muna wash. Kò ní báyé mi jẹ́. Na wetin this girl dey sing? Wetin be her name? Tiwa Savage. Ex tape kò ní báyé mi jẹ́. E go báyé ẹ jẹ́, stay there. Ah. Ex tape kò ní báyé mi jẹ́. Ngba dey do more, release more, make we see if e no go spoil everything. Release another one na. Shebi say e no go spoil. Ngba, release another one, make we see. Tape kò ní báyé mi jẹ́. You want to be a man. You want to do what man do. Omo. Trending no easy. Trending. E no easy. That's how you get shows, nigga. No be, "I'm the best singer." It's not that. It's not, "I'm the best singer. I'm the best dancer." Na lie. Trending. Na who we dey talk about? Na who we carry for mouth? That's who we wanna be around. That's who we wanna. No be I sing e pass. It's not. No be I sing e pass. No be I dance pass. You feel me? It's not. Na who dey trend? You feel me? My sister want to trend because trending means getting work. She come hit us with that. Ah, I still get in my phone. I dey enjoy that video. I mean, the toto clean. I give her that. The toto clean. This guy na real big fool. He say the puna clean, he give am that one. Well, I no blame you, I blame Tiwa Savage herself. Wey still go resurrect the matter, come outside, say make people start to dey talk again. It is well, it is well. This one too na a big lesson to all these yeye people wey dey like to dey blackmail people. You wan go video Tiwa puna, you wan come begin to dey rip for where you no sew. You jam akpakoma, bad market, real one. Tiwa say she cannot pay for what is natural. She do wetin dey natural, wetin everybody dey do. She no kpai person, so she no go begin to dey pay anybody. Make dem release am now. And throughout the period wey that ex tape dey reign, na so Tiwa just use am dey promote her son, Somebody's Son. No be small thing o. That song na im come be one of her biggest hits of all time. My correct correct people dem, no be small thing o. Certainly people come dey talk say, is it that Tiwa did this intentionally? She purposely do am ne? Chima sef, she no even send anybody. It is well, my correct correct people dem. Make we see wetin country people dey talk about this very Matthias. She decided to talk about it because of her mental health. People don't know what she has been going through. It is well with her. The second person say, "There's nothing wrong with the lyrics. Y'all take things personal. And moreover, Tiwa is a billionaire and the owner of her life. You can tell her what to do, period." All right, the first one say, "T-Blinks was right all along, and now he has been vindicated. Now it all makes sense. Man was dealing with a whole lot, but her fans wouldn't let him speak." The second says, "Someone finally said my mind. The thing is, what is bad is bad, but make I no talk o, because na some people favorite. Please, no one should come for me. I am having exams soon." Na you sabi. Well, the level there be say we cannot cry more than the bereaved. If Tiwa Savage herself doesn't care, who are we to be crying for her? All right, so una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.